ʻamanaki ki heʻetau kātoanga, ʻi he polokalama ʻaho ni, kae ʻumaʻā ʻetau patupatu he mā, ka ko e sino mo e taʻataʻa moʻoni ʻo hotau ʻEiki. Tau tali ko e angahala pē kitautolu kotoa pē. ʻI he vaivai, ko ia ai ʻetau tautapa ki he meesi mo e ʻaloʻofa, ka tau tautau ki he misiteli ʻo e meesi. ʻOku pehē ʻe he ʻOtua Mafimafi. Fakatauange ke hiki mai ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Mafimafi, ke ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, kae tataki pē kitautolu ki he moʻui taʻengata. ʻĀmeni. ʻEiki ʻOtua, ʻoua ke fakahinohino homau ngaahi loto, ka ko e loto ʻo tāutanga, ʻi he maama ho Laumālie Māʻoniʻoni. Tauange ke hoko e Laumālie pē ko ia ke ne fakapotoʻi homau ngaahi loto ko ia, pea ke mau fiefia ʻi heʻene fakaʻofoʻofa. Mau kole eni, hūfanga pē ʻia Sēsū Kalaisi, ko e ʻAfio mo Pule, fakataha mo koe mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua pē taha taʻengata, ʻo taʻengata. Saame fetaliaki, Saame 97. Tali: Kuo hāʻele mai e ʻEiki ke ne taki ʻa māmani, ke ne fakahā e moʻoni. Ke Te nau ngāue ʻi he ʻaho mo e pō, ke ʻoua naʻa mavaheʻi honau potungāue. ʻOku ʻikai ke u pehē naʻe tapu. Ka koeʻuhi, ke mou hoko ko e taimi kiate kimoutolu, ke mou faʻifaʻitaki mai. Kae ʻumaʻā, lolotonga ʻetau ʻiate kimoutolu, ko eni ʻa e fekau naʻa mau tuku atu. Ka fie ngāue ha taha, ke ʻoua naʻa ne kai. He ko eni, kuo mau fanongo, ʻoku ʻi ai hamou niʻihi ʻoku nau fahao. ʻOku ʻikai te nau moʻui ngāue maʻanautolu, ka nau makaka noa. Ka ʻoku mau fekau mo e ʻuhinaki ki he ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, ki he hala kakai kehe, ke nau ngāue haunoa, ke kai siʻanau mātuku. Fakateu e ongoongolelei. Luke hono 21 ʻo e vahe. ʻI he lau ʻa e niʻihi mei he temipale, ʻa hono fakasanisanaki ʻa e ngaahi maka matamatalelei, ngaahi meʻaʻofa, naʻa ne pehē, ngaahi meʻa ko eni ʻoku mou tokangaʻi, fakaange ha taimi ʻe tuku ki heni ʻa e maka ʻo e taʻehoki. Ka nau fehuʻi kiate ia ʻo pehē, Tangataʻeiki, pea ʻe hoko fakakū ʻa e ngaahi meʻa ko ia? Ko e hā e fakaʻilonga ʻo ka ʻi ai e ngaahi meʻa ko ia ʻe hoko? Pea ne pehē, Vakavakai, naʻa taki hē kimoutolu, koeʻuhi ʻe ʻi ai ha tokolahi te nau haʻu ʻi he hingoa ʻoʻoku, ʻo nau pehē, Ko au ia, ʻo nau pehē foki, Kuo ofi hono taimi. ʻA, ʻoua te mou muimui kiate kinautolu. Ka ʻoka mou ka fanongo ki he ngaahi kau mo e ngaahi maveuveu, ʻoua naʻa mou lilika. He kuo pau ke hoko ʻa e ngaahi meʻa pehē, ka ʻe ʻikai hoko leva ʻa e ngataʻanga. Taimi ko ia naʻe pehē kiate kinautolu, Tuʻu ha kakai ki ha kakai, mo ha puleʻanga ki ha puleʻanga. Pea ʻe ʻi ai ʻa e ngaahi fuʻu mofuike, mo e ngaahi honge foki ʻi he ngaahi potu kehekehe, mo e ngaahi mahaki fakaʻauha. Mo e ngaahi foʻi meʻa fakailifia foki, mo e ngaahi fakaʻilonga ʻe hā mei langi. ʻA ia te hoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia, te nau ala mālohi kiate kimoutolu, pea fakatangaʻi, ʻo nau fakaʻilo ki he ngaahi fakataha fakasiasi, ʻo tuku ki he ngaahi pilīsone. Pea ʻe takina kimoutolu ʻe he ngaahi tuʻi, mo e ngaahi kōvana, koeʻuhi ko e hingoa ʻoʻoku. Ka ʻe iku pē ʻo fakamoʻoni maʻamoutolu. Ko ia, ʻoku pau ʻi homou loto ke ʻoua naʻa tonu ʻafaʻu haʻamou fakamatala. He te u toki ʻatu kiate kimoutolu ʻe au he lea mo ha poto, ʻa ia ʻe ʻikai lava ke tuʻu ki ai e tali ʻo hoʻomou ngaahi kui fakataha. Pea ʻe fakaʻilo kimoutolu ʻe hoʻomou ngaahi ʻofa, ʻe ha tokoua, ʻe ha kāinga, ʻe ha kaumeʻa, pea te nau tāmateʻi hoʻomou ivi. Pea te mou hoko ko e fehiʻanekina ʻe he kakai kotoa pē, ko e ʻuhinga ko e hingoa ʻoʻoku. Ka ʻe ʻikai mole haʻamou toni ʻo ʻulu ʻe taha. ʻI hoʻomou kītaki, te mou maʻu mai hoʻomou laumālie. Ke meʻa mai ʻa koe, ʻoku ʻamanaki ke fakahoko e tali ʻa e sākalamēnita ʻo e kofilimasio. Ko au ē. ʻE ʻEiki ʻEpikopō, Soane Pasita Paini Katumalimaki. Ko e tokotaha eni ʻa e fānau ha sākalamēnita pē ʻo kau ko ē. Ko e nima. ʻI ai e ngaahi ouau tefito, ngaahi nima, ʻo lahi ange. ʻI ai e ngaahi ʻuhinga loloto, mohu. ʻOku ʻi ai e ngaahi mai ha taha ai. ʻI ai e nima. ʻUluaki ki ʻolunga, taʻahine ko ia ʻi he nima, tali ko e lahi mai. ʻI he nima, pasipasi, taʻahine. ʻI he nima, ko e taha e ngaahi ouau, fakatautau ni ua, fakatautau. ʻI he nima e kau faifekau, ko e kau pātele, fakataha mo e ʻepisekopo, ʻa ia ʻoku ʻi ai e uho tefito ko e ʻuhinga e sākalamēnita ʻo e kofilimasio. Fakatautauʻi, fakatautauʻi ʻi he ʻuhinga nima, Laumālie Māʻoniʻoni, fakatoputapuʻi ʻa kimoutolu. Taha ia e ʻuhinga tefito, sākalamēnita, ko e hā e ʻuhinga ʻa ia ko eni. tōnunga, ke tau kei tōnunga ʻi he ui ko ia, tau kei tali, ko au eni, ko au mahele ko ia taha, ko au ē ʻi hē, ko au eni ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ke fai ha fakataha, ko e ʻā fakaʻilonga ʻo ʻosi. Ke tau mamata ki ai ke fakamoʻoni ki ai. ʻOi. ʻOi, ke ʻolunga, fakamoʻoni ki ai. Pasipasi ki ai. Tuki e mata, ʻo ilifia nau tuki ka mo mata. Pā. Ka tapu e Tisone ke tuki. Tapu, ka ua tana. ʻI ai ki o wau ke tuki pā, fakaʻilonga pē ko hono ʻuhinga. ʻO tau fofonga, ʻo toputapu ʻi he pito ʻi Tonga ni, lau ia ke mo. Tapu mā hotau Tonga ko ē, ʻoku ou ʻilo pē ki ai. Ka lavelave ki houʻeiki, fānau fakamakupuna houʻeiki, ka ʻi ai ʻetau tala fakatonga, ko e ʻāsili ia ʻetau toputapu tokua. ʻE ʻoua ʻe pā noa ha taha. Ka te pā, pā e ka te pā e tuki. Fakaʻilonga, ke ke loto, ʻoua te ke fie ʻeiki. Ka ke fakatōkilalo, loto. ʻOua toe ngalo ia, ʻe ala ngalo ia, ʻi hoʻo fononga atu ko eni ʻo moʻui. ʻI ai e tuʻunga ilifia ʻe poleʻi koe. Faingofua ke ke ongoʻi ka ko e fie ʻeiki. Pea taha, te ke mahuʻinga ange koe, mo kaungā fononga. Ka ko e ʻaho ni te fakaʻamu mai, ʻoku tau tatau kotoa pē, ʻao ʻo e ʻOtua. ʻI he ngeia ʻOtua pē ʻe taha. ʻOku ʻi ai e ui ko e taimi ʻo e tamasiʻi, ʻamui, ke ke fakaʻapaʻapa, pe masiva, pe tuʻumālie, māʻolunga, pe māʻulalo. ʻO kaungā fononga, kaungā Kalisitiane, mo ʻinasi tatau he papitaiso. Ngaahi fakaʻilonga ia fakahoko kiate kimoutolu ʻi he pongipongi ni. Fakini, takai lolo, takai hola ʻe, ka ko koe. ʻAi ko e telima, ʻai ko e muiʻulu. ʻOsi ʻomai pē siasi ʻo e ʻuhinga. Kae tā ia ʻiate koe, ke ke fakamuʻomuʻa e ʻEiki mo hono kolosi. Ke te ke fua kolosi. ʻOua te ke hola mei ho kolosi. ʻI ai pē fanga kiʻi kolosi ʻo ke faʻa pē ʻe tau holo. Ka ʻomai fakafeʻunga pē he ʻEiki, he ʻAfio ʻi koe mo au, tau fakangatangata, mo tau mālohinga. ʻOku ʻi ai, ʻe ʻi ai e kolosi ko e konga ia hoʻo moʻui. Ka ko e kolosi ʻa e ʻEiki. ʻE ke fua ia mo e ʻEiki. Mo e miniti pē ʻa e fakakaukau te ke fua ko ena, ʻe toutou tō ia. ʻIkai ngata he toutou tō, te ke hola koe mei ai, te ke liʻaki ʻe koe. ʻE ʻi ai e ʻū maama ia ʻoku kamo mai hono ngāue. ʻIkai ke ʻi ai ha kolosi, haʻu ki heni fakafiemālie. ʻUhinga ia ʻo e ʻaho ni. Ko e kiʻi pā ko ena kuo lava ʻanenai. Ko e lea fakatautau mai ia mei muʻa. Ko e sōtia. Tau pehē pē sōtia ko e mahino, ko e tau ʻoku fai. Ka te ke malu, ʻa e ʻuhinga ke fika e tau ko ē. Ko e tau ko eni, ʻoku toʻo maʻamaʻa. Ka ke ʻuhinga ke tau, ke tau, ke tau pomu, ke tau, tau heletā, ke meʻa ko ē, pōvai. Ko e tau fakalaumālie eni, talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo, taimi ʻa ʻIsileli. Ko e fetakai e maama ʻo e koʻuli, ʻa e koʻuli ko e lelei. Ko e ngaahi laumālie eni fānau, ka ko e kole atu. Tau ange mo e fakaʻilonga ʻa e ʻaho ni, ke ke manatua ia, ke ke sōtia. Ke ke sōtia, ʻi ai he ʻaulahi ʻa e ʻaho. Ko e ui ki he Kalisitiane, toʻo maʻamaʻa. Toʻo maʻamaʻa mo e fekau ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku te fika mai fekau ko e ui ke fakamolemole, ui ke fakalongolongo. Ka taimi pē ʻoku tau mamaʻo ai mei he faiako, ʻa ia ko Sēsū, ke tau toʻo maʻamaʻa leva, ʻikai ke fotu mai ko e sōtia. Ko e tokotaha ʻoku lele ʻave. Hola koe, ʻe ʻo fakamoʻoni kia Sēsū ko e taʻe ʻo hola. Fānau, mātuʻaki vivili ʻaupito, ʻaupito ʻa e ʻaho ni. Talanoa e kosipeli naʻa tau fanongo ki ai, fakamanatu ʻe Sēsū ke tau moʻui ʻo nounou. Ko e ʻuhinga ʻene nounou, ʻoku mātuʻaki vivili leva ʻa e tau moʻui ʻi he lolotonga ni. Tau aʻusia kotoa pē ki he ngalulu he pō, ē? Ko e kiʻi ngalulu ʻanepō. Ko e folofola ʻa Sēsū ʻi he kosipeli naʻe ʻosi tokanga pē ki he pō. ʻE ʻi ai e ngaahi mofuike, ʻe ʻi ai e honge, ʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻe hoko fakanatula. Pea ʻe putuputu ia he ofi ʻa e taimi. Naʻe kamata ʻa Sēsū ʻaki ʻene lea ʻi he kosipeli. Naʻe kamata ʻaki ʻene hangē ha kikite ʻo pehē ki he kakai ʻa ia. Ko e falelotu ko eni ʻe holoki, naʻe ʻikai ke kei toe hano fuʻu maka ʻe taha. ʻO mou hanga ʻo ngāue e falelotu ko eni naʻe mole toe ʻa ʻIsileli ʻo nau temipale. Ko e fetauʻakiʻanga eni mo honau ʻOtua. ʻO mou hanga ʻo fakasanisani e falelotu ʻaki e ngaahi maka tālaʻa. Kae vave ni pē ʻa e holoki e ngaahi maka ko ē. Kae ʻeke ʻa e kau ākonga, ʻEiki, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku vave mai eni ke ʻikai? Kamata leva ʻene talanoa fānau ki he ngaahi meʻa ʻe hoko, ʻene hoko. Ngaahi meʻa hā fakalilifu. Ka naʻa ne hanga pē ʻo fakatokanga kiate kinautolu, ʻio, ʻe fakatangaʻi kimoutolu, ʻe lohiekina, ʻe fai e fetāʻaki, ʻe fai e fepusitaki, ʻe fai e ʻave kimoutolu ki he fakamaau ʻaʻaku. ʻE fesiofaki e faʻē mo e tamai, e tamai mo e fānau. Sai, hangē ko e fakalilifu ʻe taha. Ka naʻe ʻosi fakatonu mai pē ʻEiki, ʻoua te mou haʻa, he ʻe hoko pē ia. Kuo pau ke hoko. ʻOku ʻilo kotoa pē. Fakanatula pē ke hoko ha ngaahi meʻa ʻoku fakaʻilonga kimuʻa. ʻI he teuaki ke hoko ha meʻa. Ka ko ha faʻahinga meʻa hangē ko e talanoa ki he falelotu. Naʻe langa e falelotu ʻi he taimi lahi. Naʻe ko e meʻa lahi ia ki ʻIsileli. Ka ko e ʻuhinga ʻa e ʻAfio ʻa e ʻEiki heʻene palōfisai pea naʻe hoko ki he taʻu 72. ʻE ko e ʻuhinga naʻe hanga ʻo holoki e falelotu. Ko e teni ia mo e tangi lahi ia. Ko e uesia lahi ia ki ʻIsileli. Ka kuo pau pē ke hoko ha ngaahi fakaʻilonga ʻe teuaki ke movete, ke hoko ha meʻa, ʻe fai e tuku kāivi ki ai, ʻe fai hono fakamahuʻinga. Ko e pōpoaki tefito eni siʻi kau mātuʻa. ʻUluaki, naʻa mo hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui, ʻe ʻosi. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe hoko mai. ʻIkai ke tau ʻilo e ʻaho, ʻikai ke tau ʻilo e founga. Meʻa pē taha ʻoku totonu ke tau ʻilo ki ai. ʻE taumuʻa e vā ko e folofola. Tokateu. Tokateu kei taimi, tokateu maʻu pē. Fānau, ko e ʻuhinga leva ia e tomuʻa talanoa ki he ngaahi fakaʻilonga ʻo e Kulisimasi. Hanga pē ngaahi fakaʻilonga fakamanatu. Fakamanatu e meʻa ke ke fai, ka hoko mai leva e ʻaho. Sio ki he pā mai ki he tamai ko ē, fakatokanga sūnami. Talamai ʻe he tamai ki, ʻa meʻa ʻe ia. Naʻe lahi ko e hola ʻi he fale ko ē ʻi Kuseni, fale ko ē. Talamai ko e taha ko ē. ʻIlonga ka uma ke te. Ko e taha ko ē. Naʻe lahi ai ʻa e lele, e fononga. ʻO kiʻi maʻopoʻopo naʻe ʻikai ke haohaoa, kiʻi sai ange, kiʻi paki ko e ningi atu ki muʻa. Naʻe lahi e ʻū meʻa kehekehe naʻe hoko, naʻe mafuliʻi ki he meʻa, ʻe, talamai ʻe, naʻe kiʻi maau ange ʻenau maʻopoʻopo. Pea ko e toe faingataʻa kehe ke fakamātoato, ʻe hoko mai. Ko e natula pē ʻetau nofo, ko e nofo ʻa taimi. Pea, ko e loto ai ko e nofo ke fua kolosi. ʻAlu mai e minisa ko ē ʻi Niua ko Pau. Ka te ko e hiki ke tau fakamanatu ki he tau fanongo. Hila kakai ʻo lava fai lotu. ʻAi la sa aso kolosi ia. Ke au lea ai ko talaange. Lotu Katolika ko e taʻahine ngaahi fakaʻilonga. Kuo pau ke ʻi ai. He ko loto ia he ʻuhinga mo e fakamanatu, ki honau natula, ko e tangata, ʻe toe makehe, ko e tangata mo e fefine Katolika, pe Kalisitiane. Ko e sitasio kolosi, ʻe fakamanatu mai lolotonga ʻetau fai fononga, ko e misiteli kia kitautolu, ke tau ʻosi ʻa e, ko e hā ha meʻa ʻe tuʻunuku mai. Misiteli. Meʻa ʻe taha kuo pau ke mahino kia kitautolu, te ke fua kolosi, ʻo fua kolosi. Te ke fakaʻutunga fakaesino. Ko e meʻa ʻoku hoko ʻi hoku fale. Ko e meʻa ʻoku hoko ʻi he siasi. ʻO kaunga ki ha manavahē pe ʻohovale pe fakaofo. ʻA e meʻa ʻoku hoko ʻi he fakamanatu ʻo e sūnani, ʻo fakamanatu ʻi Timofi. Pea ʻe hokohoko mai ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau kai fakamāmani lahi, penitemiki, ka ʻi ai ha tatau, ʻe he penitemiki muʻa. Fakamanatu ia pea ʻoku te mou foʻi e fakamanatu. He ko e tangata ʻa ko e mau, ʻe mau ka ko e foʻi penitemiki mahuʻinga, tau malanga ʻo fanongo ki he fakamanatu. Tuku kehe kapau te tau fetakai mo e toenga ko ē, ʻe ʻū fakatupu ange ko e manu tapu mo ʻo kiʻi taʻefanongo ia ki he fakamanatu. Fakatalanoa kau he kau Mōnike, ko ʻenau moʻui, ko ʻenau moʻui ko Mōnike, ʻenau ngaahi, ʻenau kiʻi faʻitoka. Ke toutou fakamanatu pē mei he ʻaho ʻuluaki, te ke mate. Ka te kale ʻenau ngaahi faʻitoka, ʻi heʻenau ʻapi monasiteli. Ka ko e konga fakaʻaho ʻenau moʻui, te nau kiʻi ō tokoto he faʻitoka. Kiʻi fakalōloa ʻenau faʻitoka. Ka ʻikai te ne ʻi te nau fakalōloa ʻi he ʻaho ʻo tolu ʻe taha. Ko e foʻi poini mahuʻinga eni. ʻI he maʻu ke tau manatu ke tau mate. Ka ko e taimi ʻoku tau maʻu ai e koloa, taimi ʻoku tau maʻu ai e poto, taimi ʻoku tau maʻu ai e lakanga, taimi ʻoku tau maʻu ai e mafai ʻo e siasi. Faʻa ngalo leva ia. Faʻa ngalo leva ia ʻoku tau pehē te tau moʻui tuputupuʻa. Ka ko e taimi leva ia ʻe hangē ko e moʻoni ʻe ko ʻApiki. Tau ʻohovale. Ka ko e fakatokanga ʻa e ʻEiki, ʻe ui ke hoko mai, tau na teuteu. Hana me lele le taha, ʻiate kitautolu kau Kalisitiane. ʻUhinga ia ʻoku fakaʻilonga, talanoa ki he siasi. ʻUhinga ia mahuʻinga ai e ako lotu. Mei mole pē ki loloa e fakavā. Ko e foki mai mei tokelau, ko e kamata ia ʻa e fānau ʻIsileli, ʻo pē ko ʻIsileli. Fakamanatu ʻene taʻu ʻe 50 ʻa ʻIsileli. He ko e ui ko ia ʻo taku moʻui ʻa ʻIsileli. Taʻu 50. ʻO kamata he 19. Haʻu ai ki mamaʻo, misi faʻitoka ʻe Mōsese. ʻE tini ʻe nau muna ki te ua. ʻE fakamamafa mahuʻinga e ako lotu. Ke akoʻi fakahinohino, kau ki he moʻui ʻa e ʻEiki, ke tokoni ia kiate koe, ke vivili ʻa e ui ʻa e ʻaho ni, ʻilo ki he ʻEiki. Ka ʻoku ui ʻo mo faifekau, tokoni. Mo faiako ʻIsileli, pea mo e tauhi. Ko e meʻa pē mei Niua, ʻe fai ko e māsio. Ka ko e fatongia fakatauhisipi, mahuʻinga e ako lotu, ʻa e ko e kaveinga ʻa ʻIsileli. Ka ki ko e ngāue pē ʻoku fai ai e ako lotu ke ko e fakahinohino lotu, ʻa mahuʻinga. Ui leva sekelitali. Ui leva pelevisione, ʻIsileli ʻe fai ʻo fakahinohino ki he ako lotu, ui mo tauhi ko e tokoni ʻo fakavave, ʻo tamu leva e ako. Ko e taumuʻa ʻA e uesia tamaki e ngaahi ngāueʻanga, puleʻanga, ʻi he pisinisi. ʻAlu ke liuliu. ʻIkai ko ha meʻa ia foʻou. Naʻe pē foʻou ko e hiki tō ke lahi. Ke ʻalu ke lahi. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻalu ai ke lahi? Ko e mole ʻetau talanoa fakaloto fale. Ko ʻetau tō maʻamaʻa, ko ʻetau fakasiʻia, tefito ʻikai ke kei fai moʻoni e ako lotu. Kuo mahuʻinga he ʻaho ni ia, ʻa e vilitaki he mītia fakasōsiale, ʻalu ʻo tokolahi ai, kuo fafanga ko ʻenau laumālie, ke sio pe ako, ke kau star ko e iluki. Nau vivili ke nau ʻilo, ʻa e background, ʻa e kau taki. ʻOku ʻikai ke kei ʻi ai ha hohoi ia mo e fiekaia ke ʻilo ki he ʻEiki. Ke talanoa, talu e tuʻo taha ko eni, ma pē no star. Koloa. Ko e tangata māʻolunga ia ʻi he puleʻanga. Tangata mālōlō. Naʻe toki mali pē. Mali ʻa e fefine, toki taha ko mali. ʻoku pehē ʻoku tuʻu mai, ʻio pō, ʻoku fie ʻilo loloto ke tau pāpeli. Pea ʻoku tau tau pāpeli. ʻA e fie pau ofi, ko e fie pau ia ʻi he tokotaha, ʻa e ʻoku ui ke pehē, ʻa e Katolika kotoa pē Kalisitiane, fie pau ia ke ʻilo. ʻAho ni ʻoku pongipongi pē ka kamata. Fanau, te u ʻeke tau ʻi honi. Ko ʻa e pongipongi ʻa e muʻomuʻa, ke mo paenga, ke mo mote kole kole, kole kole. Ko e ʻuhinga fua ki he fānau, ʻe tau ʻai ʻa e fika ua, fika tolu. Ko e folofola pē naʻe fai ʻa e ua tolu. ʻOua te ke tau ʻi he tuʻunga ua, te ke ʻoku ke tau ʻai ʻa e. Ko e ʻOtua fānau ko Fēmasio. ʻOsi ko eni te mou tali mai pē. Call number one. Tali mai. Call number one. ʻAi ke lelaki. Call number one. ʻAi, tā, ua, tolu. Call number one. Praise the Lord. ʻOua te ke maʻu ʻEiki. ʻO sōtia he ʻaho ni, kumi taimi ke fakamuʻomuʻa ki he ʻEiki. ʻO faʻa mau ka tau lele he pongipongi ke check e email. ʻA pē ʻo ʻilo pē ni nautolu ʻo puloki, ko e ʻuhinga ke talanoa ki ai, ko e talanoa. Kae fakamanatu pē kiate kimoutolu. ʻAi hono fakakiloki, hono loto fale. ʻAi ʻa e kiʻi ʻai, ʻai fakatātā ko ai, ʻai ʻa e fakatātā mai ʻa. ʻAi ʻa e tuku ia ai. Fesi e tui. Ko e meʻa ʻoku pehē ko e fesi e tui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOfa pē mo ke ia ko e mo tole meʻa ko e lotu foaki. ʻE ʻOtua, ko e foaki atu naʻa ko e moʻui mamahi he ʻaho ni. Lotu, ʻoku pehē, ʻoku pehē. Tonu ke akoʻi, lotu foaki ko e meʻa ʻuluaki. Holo ʻaupito e fakamuʻomuʻa, muʻomuʻa ʻEiki. Ko e tefito ʻuhinga ia. ʻE ngaahi faingataʻa kehekehe te tau ai, taʻemateuteu. Hoko mai e ngaahi faingataʻa ʻa ia kuo pau ke hoko. Ko e fanongo ki ai e tīkoni ko eni. Nima foʻou. Ngāue fiefia. ʻApiako naʻa nau toki meʻa ai ʻa e loki ʻe ua. Ka ko e foʻi spot fakaʻofoʻofa. ʻAlu mai ʻa e mokomoko ʻa e melino. Mamata ki he fakaʻofoʻofa ʻa e pē ko palataisi ʻo e lava ʻa e kai. Ka naʻe fai e lea ʻa maʻu ʻa e ʻilo. Naʻa nau tau mele ka ʻo fonua. Ka ʻo te anga. Ka ʻo siasi. Pea, ʻa e kole mo e malanga lōloa ʻa e ʻOtua. ʻO mau fakatetuʻa, pea te mau ke hiki tō ʻa e tamai mo e faʻē. ʻA naua ki moua. ʻI he tāsipinga lelei. Kuo fai tā. Kuo hiki tō ʻa e faifekau. ʻOi, fakafoʻou, fakatomala, tafoki, fakamanatu maʻu pē ki he talanoa, haʻu e faifekau ko eni, ko e pāpele mo e mamaʻo. Fakaʻosiʻosi mo e talanoa, ʻe ngaahi taimi. ʻEke tākanga, pē masivi, pē sio ngāue, hanu mai pāpele fakaʻosi. ʻOi pē au, tā ia ko ʻōfisi, ʻai te ʻuhinga mālie ko ʻōfisi ʻo ʻi. ʻO tā, ʻe ʻosi ko ʻōfisi ʻo moko. ʻIlo. Makasia ka pāpele. Taki ko me pita mo ko e koko. Ko ʻōfisi ʻo, ʻōfisi ʻo moni. Ko e ui ko e ʻaho ni, ʻi he tau na kātoa ke ke pasi. ʻE ʻikai ke tau lava ka tau hapaʻanga, ʻe ʻikai ke lava ke tau lava ke se. Ko tau hanga hiako. Ko e meʻa ki tau ki tau. Ko e meʻa tau a ki tau a ki te paki. kaumeʻa ko ē ʻo e ngaahi tuʻunga loi ko ē. ʻE kaumeʻa ko ē ʻo e mīsini loi. Mīsini pē mahuʻinga pea ʻaonga. Ko e koloa mahuʻinga ko koe. Fakamahuʻinga ʻe Sēsū koe. ʻO ui leva, fakamāʻoniʻoni koe. ʻO tau ui ia, ʻe fakamāʻoniʻoni ʻaki. Kapau ʻe ʻikai siʻi kaungāfononga. ʻE hangē ko e taimi hiko mai ai koe mei Kane, tāpua ai pē mo e fanga kuka. ʻE feinga ke kiʻi kuka ko ē, pea kuka ko e fusi ngā. Te tau fusi pē, tau fusi pē. Ui kitautolu. Kaungā fetokoniʻaki. Fakatomala. Fakafoʻou ʻatamai. Fakafoʻou hotau loto. Pea loloto e mai. ʻEke ki tahi. ʻOku fēfē ʻa hēvani mo e māmani? Fēfē ʻa hēvani? Talanoa. ʻE hū atu e toʻo ko eni. Hū atu ke fuʻu loki. Siʻi atu ke fuʻu tau. ʻAlu kātoa. Hafi tō mata. Fuʻu loki ko eni. Tokolahi mai. Poulu ʻi loto. Poulu ko eni ʻi loto. Sētuni pē taha. Fuʻu kumete supo ko ē. Nau fōtunga moʻui lelei, nau fiefia, neongo ko e fuʻu poulu supo pē taha, ʻa e sētuni supo pē taha. Fuʻu fakapulipuli ʻenau meʻa, moʻui lelei ʻa e fiefia. ʻOho pē fuʻu sētuni, lōloa fuʻu sētuni. Fanga ʻa e tama ʻe ui, ulo, ʻa mai ko taha ko ē, ʻo sētuni, fanga ʻa e ko taha. Nau fetokoniʻaki, feʻofaʻaki. Haleluia. Fēfē leva hē, sai hā, ʻalu ʻo loko ē, ʻafi ko ē. Loki tatau pē, kulo supo tatau pē, tokolahi tatau pē, nau matamamahi, nau tutu ē, panefunefu e kivi. Nau sio atu ai ki loto. Nau meʻa mai ko e kei. Kei fuʻu sētuni. ʻIkai ke kava taha ia ko e sētuni ʻo aʻu atu. ʻAve ki he ngutu ko ē. Tā e nima ko ē, hifo ia. ʻE nau feinga ke fuʻu kulo supo. ʻAi ngalo, ʻai nei ʻa e ʻOtua, nau kaungā ʻo hē. Kehe ia heli ʻo Pita. Heli, sio Pita, ʻe ʻauʻauhi ʻo tailanga hake, ʻo e tau sio ai ki he ʻaho. Fānau loloa fālaʻa, ʻo mo ʻaho. ʻAi ngata pē, ʻo on ka lolo, on pē sio ko mātua, on pē ko mātua. Ka ko e kiʻi koto, ko e loto toʻa, fakamoʻoni, lea ko e ngāue. Te mou uelo ai fakaʻofoʻofa, ʻe tala ai mo talavou. Hangē ko e talamāmani, ʻIlisa taimi ʻo Sēsū, ʻo sio Sēsū, ʻIlisa ʻAvila, Fositima, Petelo Samele, ko e kau toʻa. Ko e ngaahi hingoa ia ʻe ui ʻaki kimoutolu ko e masiʻi. Tau kimoutolu, ʻe fua mātou ai. Mo e meʻa ko ʻunga, fakaʻofoʻofa ʻetau tui. Tau tali atu pē ʻa e meʻa maheni. ʻE ʻoku mou siʻaki ʻa Sētane, tēvolo, ko e ngaahi ngāue pango, kae ʻumaʻā e palōmesi kākā kotoa pē. Ko ia ʻoku mau siʻaki. ʻE ʻuhinga lōmō ke he malu Tui ki ai. ʻOku mau tui ki he Laumālie Māʻoniʻoni ko e ʻEiki, ʻapongipongi, pehē, mou toʻo eni, mou kai kātoa ai, ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe ʻoatu koeʻuhi ko kimoutolu. ʻI he pehē ʻo e talangofua, ʻo ne toʻo e kofu ipu, ʻo ne fakafetaʻi ʻe tōtuʻa ange ia ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē, Toʻo eni, mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni ʻa hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻi he konga ʻo e taʻengata. ʻE lilingi koeʻuhi ko kimoutolu, ʻe kai fuoloa. Fakamolemole ki ai ʻa e fanga, fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misitelio ʻo e tui. tali e sākalameta ʻe Kofimasia ʻa Kofi. ʻAi ke maʻu ʻe maʻu ia meʻa ʻe fakatatau ai e ʻaho fakafiefia ko eni. ʻO maʻu ki he feituʻu ki Maʻutaina, laveʻi pē ke meʻa ʻa Tokelau, ʻi he ʻomi e faingamālie maʻa e palōfia ʻa Kofi. Fakafiefia e palōfia. ʻO mālō lahi ki he feituʻu, ʻo kole pē ki he ʻEiki, ke foaki atu ai, ʻa e fatongia mamaʻo, ʻo fusia e palōfia. ʻO maha pē tau fiefia, tau fānau tali Kofimasia, ʻo maha e palōfia kātoa, tau talitali fiefia e ʻEiki ko. Mālō. Meʻa ki ʻolunga. Fakatapu mālō ko fai, le tamisa, nau. Wa ki hoa pa honi. Mahuʻinga ia hui. Fakatapu mālō. Mālō e kau faiako Sela, ka tuʻungia mahuʻinga. Ui hono laʻā. Ka hinohino mo tana. Ka tui he ʻaho lotu. Mālō fai hiva. mou toki meʻa mai ki he ouau misa mo e kofilimasio ʻo e ʻaho ni. Pea fakatauange pē naʻe aʻu lelei atu ki he ngaahi loto fale kotoa pē ʻo e fāmili palokia Halaliku, mei he falelotu Sangataʻana, mei Haʻasini. Ko e kau fakahoko fatongia ʻi he folofola ʻuluaki, naʻe lau ia ʻe Mitilisi Tupou. Ko e lau ko ia ʻo e Saame Fetaleaki, ko Sakalia ʻAtaʻata. Ko e folofola hono ua, naʻe fakahoko atu ia ʻe ʻŌfisi Siongoimoli. Pea mo e tokateu ʻo e ongoongolelei, naʻe toe fakahoko atu pē ia ʻe Sakalia ʻAtaʻata. Ko hono ui ko ia ʻo e fuakava ʻa e fānau kofilimasio, naʻe fakahoko atu ia ʻe Milika Tolu, ko e taki pe ko e palesiteni ia ʻo e ECL ʻi he vāhenga Halaliku, palokia Haʻasini. Naʻe fokotuʻutuʻu foki pea mo e kau lau kole, ʻa ia ko Milika Naufahu, Telesia Toke, Vake Songoimoli, Fisiʻiahi ʻOfa, pea mo Malia Toke. Hangē pē ko ena mou meaʻi, ko e ʻaho mahuʻinga foki eni ki he fānau ko eni. Hangē pē ko ia ko e akonaki pea mo e talatalaifale ʻa e tangataʻeiki kātinale, ka ko e ʻEiki ʻEpikopō Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē. Fakafofonga atu pē ʻa e fakamālō mei he pule ʻo e Letiō ʻa Foʻu Tonga, Father Stephen Lungapai, pehē foki ki he puleako, Father Soane Patita ʻEkuasimanu, Senior Technician ʻa e Letiō ʻa Foʻu Tonga, Father Mikaele Misinale, kae ʻumaʻā e toenga e timi. Kole fakamolemole atu ʻi he ngaahi tōnounou, makatuʻunga pē mei he ʻikai ke fuʻu lelei ʻa e network, ka ko e fakamālō hoʻomou meʻa mai, hoʻomou meʻa.